Samne zai, añárar zalem ólore incállah international adalot ókkolor maze, court ókkolor maze loi zaiyum incállah. E sisi noibolla, aijja fañszon manúic onorar samne 41 zon EC member, itarar duara sombob no. Iba en uggwá organization, ze organization or maze golot táile dahá di fare, mocuwara táile di fare. Oinno organization loi iba loi forók ki óiye, yar tu Rohingya koumottún uncountable organization ókkol asé. Iba loi iba forók ki? Foila cúrut ibar maze personal decision maker nai ze. Ibar maze ze hono ekkán ham goribo, inclusively, collective leadership loi goribo, iyan óilde ekkán uniqueness. Dui nombor, en uggwá organization iba, en uggwá civil society, ziba election process loiyóre, fottí tobkar manúicore golai, lamba time ore mehénnot gori, óiye de uggwá organization, etolla buli yar age eilla history r maze óiye de nai de etolla, yar ekkán uniqueness. Tin nombor, beci dhoóñr ekkán uniqueness. Yián óilde kiyén hoilé, e koum, Rohingya koumor zulum zin ói giyé goi. Rohingya koumor uore millotor ziyán amanot asé, e sis yiánore onorar samne aijja wada goijjé, abar onorar samne rakí, Allar samne rakí hoódde, manúic íne Rohingyar koumiyot ar millot loiyóre honotte goddari no goribo, incállah. E ín óibolla, hotá hoilé has no solibo, hotá beci hoiyí, ham no óiyo. Hotá beci hoiyí, ham no óiyo, hotá añára homai felaiyum, fúañti fúañti, añára zendilla goddari no goijjum buli hoiyóre, onorar samne Allare gobá gori wada goijjí, fottí uggwá individual Rohingyattú, Rohingyar koumiyot loi goddari no goribolla, dalal ólore information share no goribolla, responsibility lowa foribo, incállah. E ham ín óibolla, añárar organization or structure maze zai, añára 21 FIR rakí. 21 department. Ze department e fura community re include gori loi, Rohingyar zominot, Rohingyar self determination loiyóre zai faribolla ham goribo. Ere bútore, foila cúrur maze organizing FIR. Manúic ólore committee or maze keén keén gori anibo, zare zeén gori buza fore, eén gori buzaibolla uggwá committee. Dui nombor, finance FIR. Duniyar zedún problem ó, ín beggún finance or zoriya, tiya foicár zoriya ó. Yián no óibolla, yián olla uggwá alok committee. Tin nombor, education, women, youth, health, social welfare, refugee affair, media affair, information affair, research affair, IT affair, zimma hoi 21 department gora giyé. Onora ere zedún manúic aijja councillor bái enottor aiccó, hono manúic 21 committee battú bar no zaiban, onora fottí zonottún ze ziyán laikká, ze ziyán goittó son, yián Rohingya koumor hókor maze goribolla buli ready ówa foribo. Onora nam di ham no goijjum, time time photo maijjum, en zodi táke zodi gile organization iba ham no óibo. Etolla nizore nize Rohingya koumor sukor faní fusíbolla toiyar ói, sukor faní fela beci ói giyé. Rohingya koumor sukor faní fusíyum, sukor faní ar no felaiyum. Añárar zomin no, Arkanor zomin, añárar zomin. Zomin yiánor maze añárar mosóid, añárar modorosa, añárar iskul, añárar society, peaceful coexistence táibolla, yiánot banaibolla incállah beggún toiyar ói. Etolla báiyain ókkol, murubbi ókkol,